épikiriens, lé zépikirièn. Koman i lé ? Bin, zordi, devine ousa nou lé. Bin, nou lé toujour sur les routes de La Réunion é nou sava toujour dan lé shan isi, rankontré sèt foi-si Yanis é sa madam, donk dan lé o de la Plaine des Cafres. É Daniel, rakont anou in ti kou kosa nou la fé la. Bin la, nou la dékouv in pé kosa i mèt dan son karo la tèr, sirtou, bin, lé franboiz. É dèrièr sa, nou sa oir Loïc ki transform la franboiz dan sé glas. Nou pèrd pa le tan, Alice, in ? Produi péi toujour, in. Alé, nou sava. Alé, fé pété. É bin, i atann anou, Alice. Bonjour. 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 Koman i va ? Bonjour, Bettina. Sa vien, nou arivé. Bonjour, Alice. Bonjour, Yanis. Sa va ? Oui, sa va, é ou ? An form ? Bonjour, Daniel. Koman i lé, an form ? Oui, sa va. Vous allez déjà équipé ? Bin, sé la franboiz. Nout franboiz isi an o ? Oui. Bin, la franboiz La Rényon. Ouais, dopi an 2016. Dopi 2016, na la franboiz isi an o. Oui, nou la mi an plas la franboiz. Bin, nou lé antrin ramasé. Ah, nou doi sort in kou d'min. Alé, on y va. Mi partaz lo ti so la avèk zot. Alé, sé parti, mèrsi. Nou va ramas pli vit. Moin sé Kazal Yanis, tout demoun i kri amoin Sergio. Moin lé su la Plaine des Cafres dopi 2016, mi fé lagrikiltir. Ma spésialité, sé la franboiz é la ribarb. Bon, Yanis. Oui. Alor, kosa i fo nou fé la ? Ousa nou sava ? Anou ramas dé troi. Ou na lé dé koté ou la, alor ? Sé a droit é a gosh, lé pa parèy ? Non, sa sé tapi d'sol é sa lé an plin shan, plin tèr. Dakor. É sé la mèm variété, sa ? A la baz mèm, moin lavé éséyé in dizèn de variété é la pa marshé. Dakor. Donk, di kou, moin la gard lé troi, lété lé pli rézistan. Rézistan, la. Kisa noré di ke nou na franboiz La Rényon ? Oui. Tout sa la débuté an 2014. An 2014, mi vé dir, kan moin la vi lé pri dé franboiz La Rényon, donk, di kou, moin la désidé éséyé de kiltiv ali. É koman la, lé jan i réazi o fèt d'avoir de la franboiz de La Rényon, péi ? Bin, néna sèrtin pèrsone i kroi pa. Apré, néna, bin, avan de gouté, la, in pé, i ézit. Apré, bin, dèk zot i dékouv le produi transformé, le produi fré, bin, mi trouv sé in trè bon produi. I arash konmsa oubien koman sa i spas ? Mi préfèr ou mont amoin le promié la. Alor, bin, ou tien o bout konmsa é ou ral konmsa. Ah, dakor, OK. Parske sé kan mèm in frui délika. Oui, parske li lé tèlman mou la ke si ou, i pèt dot min, sa, an fin de kont, si ou néna tro la fors, non ? Bin, mi fé pété, anfin. Non, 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 fé pa pété, fé pa pété, fé pa pété. Dakor, OK. Bon, bin la, ma konpri le teknik. Mintnan, i fo mi trouv sa lé bien rouz, alor, in ? Li resanm bokou le franboiz dé boi. Oui, li resanm. Mé le kalibraz lé pa parèy. É le gou osi lé pa parèy, in. Sergio, bin la, kan ou lé konmsa an rékolt, la, sé la promièr, sé le débu de la rékolt, la ? Le débu de la rékolt. É konbien de kilo ou ramas la déza ? Ant 10, 15 kilo. Ant 10, 15 kilo déza ? Kan an plin sézon. Ah ouais ? Oui. An 2022, moin la pèrd kan mèm 90 % avèk lé dé siklone, ti siklone, ouais, avèk lé gros pli, 90 % de pèrt kan mèm. Ah oui, kan mèm. Bon. Mi voulé voir si vréman mi té gingn produi se frui la. Ouais. É zordi, bon, kan mi voi le rézilta ant sak i sort déor é mon produi, bin... Ou na poin a rouzir. Non. Ah oui. Ouais, ouais, sé in bon jeu de mots, ou na poin a rouzir, mé bien rouz, le franboiz. In, nou va kontinié ramas ali in ti pé, non ? Alé, sé parti, nou rekontinié de lot koté. I fo nou ranpli le so la, non, non ? Kèl tip de produi ou èmré ankor dévlopé ? Bin, amoin, sak mi vé vréman, sé kontinié dan lé frui rouz. Parske mi voi néna in marshé épi, bin, le klima lé adékoi. Yanis, ésplik amoin, la ou lé an plin shan, la ou lé su payaz, mé poukoi sèt diférans de kiltir la ? Bin, an fèt, an plin shan konmsa, ou lé anmèrdé avèk zèrb, ouais, mé tandi k'avèk le payaz, na moin zèrb. Mé ou kontinié kan mèm a fèr lé dé, ou ? Ah bin, mi fé lé dé, touzour. Té, néna zoli la, in ? Bin. Par kont, le sèl inkonvénian la, sé ke li grif vréman, in ? Bin oui, apré kan ou fine fé labitid, bin... Ou fé pi atansion. Fé atansion. Mé la, ou travay avèk plizièr prodiktèr, koman sa i spas, di moin, an fèt, mi travay avèk in glasié di sid. Ouais, dakor, OK. Bin, dopi le dépar, li la fé amoin konfians. Li travay avèk mon produi. Ouais. Mé ziska lèr, mi travay avèk li mèm. Bin, zordi, mi di, bon, bin la, u lokazion de rankont se glasié la. Ah bin, sak li fé, lé trè gustatif, lé trè bon. Bon, mi éspèr zordi nou va gingn gout le bann glas, alor. Sé le but. Ah, alor, alor. Bon, anou voir in kou bann blèd la. Ah, ou na ot shoz a koté, alor. Alor, sa va, sa lès anou dan le karo zépine, sa, sa ni isi. Bin oui. Bin oui, nou la fé le blèd. La, mont amoin, sé koi le blèd ? Dakor, OK. Ou té koné déza ou sa, non ? Ah, moin, mi koné, oui, oui, oui. Ah bin, a fors, a fors, a fors. Donk, du kou, sa la, ou néna le blan é le rouz. Oui. É néna in diférans de gou, sa ? Non. Non ? Non. Du tou ? Non, pa du tou. Anfin, du tou. É koman ou kuizine ali, la, sèl-la ? Bin, kuiziné, bin, soi nou koup la tij, nou fé bouyir in pé dedan lo d'sèl pou tir le gou téré. É apré, nana la parti fèy, lé konm in pé épinar. Bin, ou mèt in pé a la vapèr. Sinon, bin, nana dé jan ki fé ashé konmsa, konm shou d'Shine. É la, se midi, nou sa fé in afèr avèk sa. Poukosa nou ramas sa, nou, la ? Bin, la, nou fé lé kot blansh, anfin, le blèd, pou fé avèk la mori. É bin, donk, bin, nou sa bien manzé, mi kroi, midi la, non ? Ah oui. Dan lé O, zot i manz bien, i di. Donk, nou sa bien profité se midi. Bon, ou vé nou ramas ankor in ti pé ou pa ? Oui. Alé, sé parti. Donk, la, ousa ou amenn anou, la, Yanis ? Bin, pou voir la ribarb. La ribarb osi. Alé. Apré vou, madam. Bin, avèk lé baton, bin, madam i fé konfitir. Nou fé dé tart osi avèk. Mi manz pa souvan, ma la fine déza manzé, mé sé vré ke lé bon, in. Crumble, ou la fine manzé. Oui. Tout lé fèy ke mi rékipèr, mi mèt ali dan le bor. Konmsa, mi évit amoin itilizé dé mové zèrb, alor. Voilà. Dakor, OK. Donk, la fèy i tié mové zèrb. É le baton, ou gingn manz ali. Ah bin, ou voi, konm koi. Bon, bin, apré, du kou, la, ou néna, ou la di amoin, néna moun i doi arivé, ou la, non ? Ah bin oui, bin, mi sa voir le glasié. Ah. Bin, fo mi sa ramas in ti pé de franboiz pou li. Bin, nou sava. Alé, madam, in kou d'min, alor. Bonjour. Bonjour. Salut. Enchanté. Enchanté. Ça va bien ? Bonjour, ça va ? Ça va ? C'est où le producteur ? Ah, c'est pas le producteur, mais le producteur, le glacier. C'est ça, c'est ça. Bah, moi, c'est Loïc. Donc, je suis glacier. J'ai des glaciers dans le sud de l'île. Je suis revenu à La Réunion il y a 7 ans et j'ai repris le glacier familial. Notre credo aujourd'hui, c'était vraiment de travailler avec des producteurs locaux. Alors que là, t'as vu, on a un producteur de framboises qui est, je pense, un des seuls à La Réunion et qui prend des risques. Qui prend des risques, et donc nous, on prend des risques pour l'aider. Voilà, ma pu rékipèr, ramas in ti pé de franboiz. Yes, super, super. Sé lé promié de lané. Bah, super, sa fé 1 an demoun i atann, in. Parske di aou glas franboiz, glas franboiz, i di, oui, mé sé pa la sézon. I di, ah bon, na franboiz a La Rényon ? Bah oui, la preuve, in. Franboiz péi. Franboiz péi. Franboiz péi. É la, nou sa gout ali dan glas, alor. C'est ça, on va faire un petit sorbet avec tout à l'heure. Et ben, on vous ramène ça pour le déjeuner. On va faire un petit dessert aussi avec de la framboise fraîche. Si aujourd'hui on aurait un message à faire passer vers le consommateur réunionnais, kosa ou diré ali ? Je lui dirais que il faut pas non plus se fier tout le temps au visuel. Il faut que ça soit bon. Et avant de juger, il faut goûter. Bon, ben, lé bon, alor, ben, pa de sousi. Ben, nou lès aou désann o labo. Ça marche. É ou remont apré, in, sé sa, in ? Ça marche, on remonte derrière et on vous fait goûter tout ça. OK, ben, lé bon, super. Merci, alé, Loïc, nou artrouv. Allez, à tout à l'heure. Nou sa pa pèrd le tan. Oui. La, lèr i pas é i fo nou rant dan la kuizine. Lé bon ? Oui. Bon, anou osi, anou, nou. Bon, Bettina, sé la ke lé shoz sérièz la komansé, la, non ? Oui. Alor, donk, la, ou la fé in rougay la mori. Oui. Donk, ou la fine fé bouyi mori, ou la fine désal ali, é la, ou komans fé frit ali, in, sé sa ? Oui. É a koté, la, mi oi, néna le... Le blèd. Le blèd. Donk la, parèy, ou la éshod ali. Oui. É apré, ou la koup ali. Oui. Konm in... Pou in frikasé. Oui, pou in frikasé. Ou la pa anvi kozé, Bettina ? Si. Mé si ou koz pa, nou gingn pa fé la kuizine. Alor, koman mi sa fé mon rougay la mori ? Alor, ben, mi mèt lé zoignon. Ouais. Koman lé fine prékui, la mori. Apré, nora lay, le zinzanm, le piman, le tin. Apré, nou va mèt le safran. É apré, nou va razout in ti pé lé gro piman osi. Sa, sé koi ? Sa, sé pou koi ? Tomat. Tomat. Oui, dan in rougay la mori, si ou mèt pa tomat, ben, lé pa bon, anfin, na pa in koulèr non pli, anfin. É safran dan le rougay la mori. Oui. Dakor, OK. Zot i mèt pa sa ? Ah ben, i dépan. Ah bon ? I dépan dé jan. Sé pou sa mi di, la kuizine rényonèz, sé sa ki lé fabulé. Ah bon ? Sé shakinn néna son koudmin. Voilà, sé sa. Ou la, i komans bien èt zoli, la. Ah oui, la, oui. La, i fo pi pèrd tro le tan, la, non ? Non. Sinon, la mori tro frit, lé... Ke bon. Lé dir. Ah ben, mi ke pa, mi mèt dolo dedan, i atandri. Ah, i atandri, alor. Sé parti, in. Ben, mi lès rousi in ti pé avèk la mori, la. Ouais. Sa, mi lès aou prann, in ? Oui. Ou la mèt in pé piman kan mèm. Oui, in ti pé de piman, zinzanm. Dakor. La, ou vé koi, la ? Le tin. Le tin, alé. Nou va razout le safran. Sa, ti fé souvan karaoké, siro ? Non. Bin, mi oi sa ti shant, la. Ah oui. É dopi lanfans, sa. Ah, dopi lanfans. Daniel, pas amoin in ti kou lo blèd, s'il te plaît. Alé, sé parti. Sé bon ? Oui. Ala nout kuizine, ala nout tradision. É la, i lès kuir. Bon, la, nout ti rougay mori avèk blèd lé pré. Oui. I mank in afèr pou razout la-dsi ou pa la ? Bin, razout lo gro piman. Bin, nou razout alor. Oui. Ah. Mé la, la, bin, la marmit té pa la talèr la, non ? Non, bin la, i vien d'arivé. La, razout lo grin. Ok. Nana lo sivé de kok. Ouh, baba. É lo ri. É lo rougay zoranzine. Bon, apèl in pé tout lo moun, nou va sèrv azot, non ? Bin, vien sèrv azot. Bon, an tou ka, bin, mèrsi bokou parske fransman, in bèl dékouvèrt, in, la mori avèk blèd, in. In ? Oui, in. La gnouk konmsa, sa sé lidé la, in ? Non, bin, plizièr foi nou fé la rosèt é apré, bin, ofiramizir, bin, lo koudmin i ariv é, bin, i kontinié de fèr mèm. Donk, bin, tout lo moun i manz bien, mi pans, a tab, in, se midi, in. Daniel, ou la prèsk fini, on diré, non ? Ah, la, sé zèr-si i koz pi, la. La, néna in bon lapéti. Kari lé bon, in, Loïc ? Ma pèr ke Daniel na pi la plas pou lo désèr apré. Ah bin, zistoman, parlons-en de se désèr. Oui, sé apré. Atann, mi fini, mi fini, nou va tèst ali. Nou va tèst ali zis apré. Loïc, le dessert alors ? Bah, là, on remonte du labo, on l'a déjà transformé tout. Bah, le sorbet framboise est prêt. Donc, cueilli ce matin, passé en turbine. Donc là, on l'a mis très peu de sucre. Donc là, sur le sorbet qu'on va déguster, ça sera pratiquement du 65, 70 % de fruits. D'accord. Donc il y a pas beaucoup de sucre. Et là, c'est vraiment pour exprimer le goût de la framboise. Richie, prézant amoin in ti kou la, kisa ou lé, ou ? Moin, sé in gars de Saint-Pierre. An 2001, moin la pas CAP é an 2003, moin la komans travay a LGM. La, mintnan, moin, mi lé shèf glasié. Mi tès tout lé nouvo sorbé ki vien arivé, tout lé nouvo frui. Parske sa, nou néna kèlkin jenn ki nou bos avèk, dan lo ki nou travay avèk. É li lé bokou investi ladan. É amoin, sé kékshoz ki plé amoin. É sé par rapor a sa ke mi sort osi de bon produi. Kan mi di souvan, kan nou vé, nou pé. Quand ils ont commencé à faire, tout le monde leur disait : « Oui, mais framboise, c'est impossible, framboise, c'est impossible, c'est pas le climat de La Réunion, ça n'a aucun intérêt. » Non, il y a rien d'impossible, mais par contre, voilà, on l'a vu, les difficultés qu'ils ont eues pour déjà mettre en place ça, il faut prendre des risques. Eh ben, bravo encore une fois. Yanis, oubli pa nout so, in. Ah non, non, mi oubli pa mon so, moin. Talèr, mi sa shèrsh. Ah non, rékipéré talèr, in. Mon asièt dabor.